เกิดวันที่26มีนาคม2565ในเวลานี้ก็นั่งสมาธิภาวนาปรับเสียงมาตานปรับเสียงหัวตานปรับเสียงวันที่26มีนาคม2565ก็ให้ตั้งใจปฏิบัติและทำสมาธิกันสมาธิคือความตั้งใจมั่นในอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งเช่นเรามีคำบริกรรมรู้ลมหายใจไปพร้อมด้วยหายใจเข้าพุทหายใจออกโทเราก็รับรู้บ่อยๆเราก็เรียนรู้มาว่ากรรมฐานในแต่ละกองนั้นก็เป็นอุบายวิธีให้จิตสงบทั้งนั้นที่ว่าสติความระลึกได้นึกที่กายการเคลื่อนไหวการยืนเดินนั่งนอนดื่มทำพูดคิดมีสติเมื่อสติแนบแน่นดีพร้อมทั้งคำบริกรรมให้ใจเข้าพูดให้ใจออกโทในบางครั้งก็ฟุ้งซ่านมากเกินไปอยากจะหายใจเข้าลึกๆแล้วก็หายใจออกมาหายใจเข้าไปเต็มปอดแล้วก็คงจะทราบว่าถ้าออกซิเจนเข้าไปเต็มปอดก็ช่วยให้สมองเราก็แจ่มใสด้วยทำอย่างนี้สัก3 ครั้งแล้วก็มาตั้งลมหายใจใหม่ถ้ามันคิดมากกว่านั้นก็พุทโธไม่อยู่แล้วอาจจะท่องอิติปิโสพุทธานุสติจนถึงพุทโธภควาติสัก3 จบ7 จบ9 จบ3 จบ5 จบ7 จบ9 จบก็ได้หรือบางครั้งก็ถึง108 จบบางคนนั้นก็อาจจะใน3 จบหรือ9 จบเกิดปีติเกิดขึ้นอิ่มใจแล้วอาจจะมีคำถามว่าต้องสวดต่อไหมทำไมต้อง108ความหมายคือตั้งเป็นเกณฑ์เอาไว้เป็นพุทธคุณ108พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณถ้าเราสงบดีเพียง3 จบ5 จบก็ได้ก็หยุดละไม่สวดละเกิดปิติเกิดความสุขใจอิ่มใจสงบเป็นสมาธินั่นเห็นว่าสติความระลึกได้ระลึกที่กายเวทนาจิตธรรมอันนี้จะพัฒนาสู่ปัญญาแต่อย่าลืมว่าก็จะต้องมีความตั้งมั่นของจิตด้วยจะไปด้วยกันสติสมาธิอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะพัฒนาสู่ปัญญาแต่เมื่อเรานั่งไปแล้วบางทีเราก็อาจจะอยากให้สมาธิดีๆใกล้จะสงบเล็กน้อยบ้างสงบที่ใกล้จะจิตจะนิ่งก็มีนักปฏิบัติก็เป็นเหมือนกันทุกคนนะให้เข้าใจว่าทุกอย่างจะค่อยๆพัฒนาไปเราก็มีหน้าที่ที่จะประคับประคองจิตให้เรามีสติเมื่อสมาธิตั้งมั่นดีอาจจะเป็นคณิกะสมาธิอุปจารสมาธิอันนี้เราก็เป็นการที่ข่มกิเลสเอาไว้ได้นิวรณ์5 ประการจะถูกข่มเอาไว้
ทางกายจิตใจเราชั่วคราวมันเห็นทับยาแต่อันนี้กิเลสยังมีอยู่นะเพียงแต่ว่าสมาธิเรามีกำลังก็ข่มกิเลสเอาไว้แต่เมื่อเรานั้นน่ะมีสติแล้วมาพิจารณาให้เกิดปัญญาเข้าใจชัดเจนขึ้นก็มาชัดเจนกับสิ่งที่เราเคยหลงอยู่พระพุทธเจ้าบอกว่านี้มันเป็นธาตุเป็นขันธ์เป็นรูปขันธ์นามขันธ์พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้แล้วแต่ธรรมสีมหาโพธิ์นะองค์มีพระมหากรุณาธิคุณอันกว้างใหญ่ไพศาลหาที่สุดหาที่ประมาณไม่ได้องค์ทรงเข้าฌานเข้าสมาธิด้วยอานาปานสติสงบนิ่งเข้าไปถึงฌานสี่ปกติพระองค์ก็ได้ถึงสมาบัติ8แต่พระองค์เห็นว่าเป็นการข่มกิเลสเอาไว้เมื่อออกมาจากสมาธิแล้วองค์ก็ทรงรู้ว่าสิ่งที่องค์ยังยึดมั่นถือมั่นอยู่นั้นแหละยังไม่ได้ถูกทำลายแต่เมื่อองค์ตรัสรู้องค์มาพิจารณาในเรื่องของธรรมที่อาศัยกันแล้วเกิดขึ้นที่เรียกว่าปัจจัยการทั้ง12อย่างหรือว่าอิทัปปัจจตาก็ได้ธรรมที่อาศัยเหตุอาศัยปัจจัยกันแล้วเกิดขึ้นแต่พระพุทธองค์นั้นจิตละเอียดสามารถพิจารณาได้อย่างชัดเจนทั้งอวิชชาเป็นปัจจัยเกิดสังขารจนถึงความทุกข์และความทุกข์ก็ย้อนกลับมาทำให้เกิดอวิชชาหมุนเวียนกันไปไม่จบไม่สิ้นก็เลยทำลายความหลงนี้ได้เป็นสัมมาสัมพุทธะองค์ก็สอนให้เราดำเนินอย่างนี้เมื่อเรามีศรัทธาแล้วมีศรัทธาเชื่อเลื่อมใสนับว่ามันมีบารมีมากนะเราจะออกจากความทุกข์ได้เราก็ดำเนินดิมีศีลแบบสัมมาอาชีโวสัมมากัมมันโตในเรื่องของศีลศีล5ก็ได้ศีล8ศีล10ศีล227เป็นเรื่องของศีลนั่นนะเมื่อมันทำสมาธิอนิกัตสมาธิอุปจารสมาธิอัปปนาสมาธิในเรื่องของสมาธิอาจจะไปถึงฌานก็ได้แต่อย่างไรก็ตามกำลังสมาธิระดับไหนถ้าจะทำให้เกิดปัญญาต้องมาพิจารณาที่รูปกับนามให้เห็นรูปนามเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตานั่นแหละถึงจะทำลายกิเลสได้ซึ่งด่านแรกที่เราจะทำลายกิเลสก็คือตัวสักกายทิฏฐิความเห็นเราต้องเปลี่ยนความเห็นว่าเราเกิดขึ้นมามันก็มีความรู้สึกก่อนจะเกิดขึ้นมาในโลกนี้ก็เราก็ยังมีภพอยู่ในภพมนุษย์นี่แหละก็เรายังมีความยินดีพอใจมีตัวเรามาแล้วล่ะเมื่อเกิดขึ้นมาก็มีร่างกายนี้เป็นเราของเราทันทีมันก็หลงมาอย่างนี้ในภพในชาติแต่ถ้าเรามาปฏิบัติแล้วจิตเราสงบขึ้นมาได้มาพิจารณาดูว่าเป็นเราไหมพระพุทธเจ้าบอกไม่ใช่เรานะถึงจะเห็นตามความเป็นจริงเห็นตนที่แท้จริงมันจะสงบดีปัญญาที่เกิดขึ้นจะเป็นปัญญาจากการภาวนาอย่างทุกคนก็เคยเรียนรู้เคยอ่านเคยฟังก็เข้าใจระดับหนึ่งมานึกคิดอีกก็เข้าใจลึกซึ้งเข้าไปอีกแต่เมื่อรับรู้อารมณ์เข้ามาจิตก็ยังเข้าไปยึดถืออยู่เพราะอะไรปัญญาไม่เกิดตัว
สติกับตัวสมาธิยังไม่ดีเรื่องของศีลอาจจะสมบูรณ์แล้วสมบูรณ์คือเราระวังกายวาจาที่ดีเพราะในขณะที่เรานั่งเนี่ยเราก็มีศีลอยู่เราเดินจงกรมก็มีศีลนะศีลอยู่ในปัจจุบันนี้เราไม่ได้เดือดร้อนไม่ได้เบียดเบียนใครมีจิตใจเมตตาแต่ที่เรายังไม่สงบเพราะว่าความเคยชินของจิตที่จำได้หมายรู้นึกคิดปรุงแต่งอยู่เราก็จะมาสอนจิตของเราว่าเอาละเวลานี้นะเป็นเวลาทำกรรมฐานภาวนาทำจิตให้มันนิ่งสงบตรงนี้ไม่นึกคิดปรุงแต่งไปไหนมีความอิ่มอกอิ่มใจมีปิติสุขเกิดขึ้นมาสมาธิตั้งมั่นจากที่เราไม่เคยรู้เลยถึงสิ่งของวัตถุสิ่งของในโลกเราก็ยึดมั่นถือมั่นทั้งนั้นมันก็เป็นเหตุให้ทุกข์เกิดสาเหตุก็คือความหลงความยึดในกายมีเราเมื่อมีเราแล้วสิ่งที่เรายึดถือมันก็มาจากเรานี่แหละมีเราเป็นของเราแต่พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าอันนี้มันไม่ใช่นะเป็นธาตุนะตามธรรมชาตินะแต่ว่าเราก็เรียนเราก็รู้แต่เราไม่เห็นเรายังไม่เห็นแต่ตาเนื้อแต่ตาใจยังไม่เห็นอันนี้ก็ต้องมาฝึกสตินี่แหละทำให้ตาใจของเราเห็นชัดขึ้นเมื่อเราพิจารณาแยกกายได้แยกธาตุแยกขันธ์ได้จะเห็นความว่างสรรพสิ่งเป็นความว่างความว่างเป็นพุทธะพุทธะมีในทุกสรรพสิ่งเนี่ยอันนี้พระพุทธเจ้าตรัสสอนอย่างนี้เราพิจารณาตามเราเห็นชัดเห็นธรรมะก็เห็นพระพุทธองค์นะไม่สงสัยแต่เริ่มต้นเราก็ต้องฝึกก่อนธรรมะอดทนต้องมีนั่งสมาธิได้5 นาที10 นาทีต่อครั้งก็ค่อยๆเพิ่มเป็น50 นาทีต่อครั้งก็ได้วันหนึ่งอาจจะนั่ง3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงแต่เราฝึกดีๆแล้วครูบาอาจารย์ท่านนั่ง6 ชั่วโมงก็ได้8 ชั่วโมงแล้วก็ต้องมีอะไรดีๆนะท่านนั่งนานๆขนาดนั้นต้องมีความสงบละต้องมีปัญญาให้เราเพียรให้เราพยายามเราเรียนหนังสือเราทำการงานเรามุ่งมั่นเมื่อสติปัญญาเราดีเรามีความเพียรเราก็สำเร็จได้การปฏิบัติธรรมะก็เป็นอย่างนั้นนะแต่ว่าอันนี้มันต้องทวนกระแสมันทวนกระแสน้ำทวนกระแสธรรมทวนกระแสโลกมาถึงจะได้เห็นธรรมะถ้าเราปล่อยไปตามอารมณ์ก็สบายแต่ว่าเหตุแห่งทุกข์มันยังมีอยู่นะตัวอุปทานนั่นนะในช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เราจะมีเวลากับปฏิบัติกรรมฐานกันถ้าเรามีความเข้าใจมีปัญญาทำลายความหลงผิดความเห็นผิดในเบื้องต้นได้เนี่ยก็วิเศษมากจะปิดการอบายภูมิกันหรืออาจจะไม่ได้เห็นชาตินี้แต่ว่าบุญบารมีเราสร้างไว้ชาติต่อไปก็จะมีเหตุเป็นปัจจัยที่เราจะต้องรู้ต้องเห็นชาติใดชาติหนึ่งอย่างแน่นอนละแต่ต้องพยายามที่จะให้เห็นชาติซะก่อนถ้าเราไม่ตั้งใจแล้วจิตเรามันหลงไปได้เหมือนกันจิตดวงเดิมนี่แหละมีความเกิดดับอยู่รู้ก็รู้ที่จิตหลงก็หลงที่จิตนี่แหละเพราะฉะนั้นก็ต้อง
เพียรพยายามอยากทำกรรมฐานทุกวันทำความดีกันทุกๆวันแล้วบาปมันเป็นบุญทำใจให้ผ่องใสการอบรมกรรมฐานนี่เป็นบุญอย่างมากแม้คนที่ไปขโมยของเข้ามาไปจี้ไปปล้นมาก็ทำบุญก็ได้คนที่ทำบุญพร้อมด้วยศีลด้วยก็หายากขึ้นอีกคนที่ไปคดโกงมาก็ทำบุญก็มีมากแต่คนถึงพร้อมด้วยศีลแล้วจะสนใจทำเจริญสติก็น้อยอีกอะนะพวกเรามีความพร้อมด้วยศรัทธาตั้งใจปฏิบัติทั้งทางกายทางใจในประเทศต่างประเทศก็ขอให้เพียรพยายามในช่วงนี้ให้มีสติมากๆจะได้พิจารณาก็ไม่แน่เหมือนกันภายใน3 วัน 7 วันนี่นะคนมีวาสนาบารมีก็จะเห็นธรรมก็ได้หรือศรัทธามันมากขึ้นก็ได้เกิดความสงบใจปิติใจอิ่มใจเป็นกำลังสำคัญขอให้เพียรพยายามเปลี่ยนความเห็นของเราที่ผิดให้เป็นความเห็นที่ถูกให้ได้ที่ว่าไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนสัตว์บุคคลเราเขานี่ละเห็นธรรมจะปิดกั้นอวัยภูมิได้เราก็ไม่ต้องกังวลว่าแล้วชาติหน้าจะเป็นอย่างไรทำชาตินี้ให้ดีที่สุดทำปัจจุบันเหตุที่ดีอนาคตก็จะดีเองปัจจุบันเป็นเหตุอนาคตเป็นผลและขอให้ทุกท่านตั้งใจปฏิบัติอย่างนี้So it's the 26th of March 2022. So we have this period now to meditate. And so may we all set our hearts on that, on practicing, on training these minds to develop samadhi together. So this samadhi is the firm establishment of the mind, keeping it settled, established in one object. For example, the meditation words that we use, and we can also use the breath along with that. So on the in-breath we can recite Bud, on the out-breath, Do. And we should recollect this frequently. So we have probably heard before that all of these meditation objects, all of these methods are means to bring the mind to peace, and just that. So we have this sati, or recollection, recollecting the body. So whether we're standing, sitting, walking, lying down, whether we're drinking, eating, speaking, or thinking, we have mindfulness there. And when our mindfulness comes together and is firm with the breath and with the word Buddha, then it should settle down. But it's possible for there to also still be a lot of scatteredness of mind. So in that case, we can breathe in very deeply and then breathe all of the air out. And when the oxygen kind of flows into the lungs and the lungs are full, then this brings clarity to the brain. So we can do that 3 times. Take a full in-breath, a full out-breath, and then establish our mindfulness on the breath anew. If we're still thinking, and this word of Buddha doesn't stay with the mind, then we can recite the chant Itipiso, the recollection of the Buddha, and carry on through that chant until Buddha Bhagavati. We can do that 3 times, 7 times, 9 times, maybe even 108 times. So for some people, when they chant that 3 times or 9 times, then they feel this joy and contentment in their heart. And so some people ask, is it necessary to chant 108? And it's not necessary to chant all of those, that if the mind is peaceful after just 5 rounds, then we don't need to carry on going. If there's this inner contentment, there's this
stillness of mind in samadhi. And so we have our mindfulness there recollecting the body or the feelings or the mind or the Dhamma. And through this, then we will cultivate wisdom. But we shouldn't forget that we need this firmness, this stability of heart as well in order to gain that wisdom. That we need mindfulness and samadhi. So mindfulness and samadhi, they're kind of collected in the same category or the same group, and they develop into wisdom. So when we sit in meditation, sometimes our samadhi can come together well, and the mind can feel like it's really close to peace. And there may be a small amount of peace, and it feels like it's really coming close to this like true stillness. So many practitioners, they feel this way. But we also need to understand that the practice develops steadily, but slowly but surely, bit by bit. And we need to undertake our duties in the practice, which is keeping mindfulness there, taking care of our minds through mindfulness. And when our samadhi becomes well established, maybe Kanaka samadhi, this kind of minor form of concentration or collectedness, or upajjhara samadhi, this neighborhood collectedness, and then those states are able to suppress the defilements. And these 5 hindrances are suppressed, and they are far away from the mind temporarily, just like a rock that suppresses the grass underneath it. And so if we have that stillness, we should see rather that even though the defilements are suppressed, they're still there. It's just that the samadhi is keeping them at bay, holding them back. But when we carry on cultivating samadhi and mindfulness, then we use that to contemplate, so that we gain wisdom, so that our understanding becomes clearer than it was before. And what we gain an understanding in are the things that we were deluded in previously. So how the Buddha taught us that these things around us, they're just elements. And they taught us about the material khandha and the mental khandhas. So when the Buddha, he attained to awakening under the Bodhi tree, he had such great compassion, this endless compassion. And he was able to get into the jhanas, into these absorptions, through anapanasati, through this mindfulness of breath. And the peace gathered together steadily until he entered into 4th jhana. Normally he would go into 8th jhana, but he saw that that was merely holding these defilements down. And then when he came out of that state of samadhi, he could see how his attachments were still intact, they hadn't been destroyed. But it was after he awakened that he contemplated into the dependent origination, these 12 steps, and these qualities which arise due to causes and conditions. And the Buddha's mind was extremely subtle, so he could contemplate into this with great clarity, seeing how avijja, ignorance, goes to bring up sankharas, conditions, and this goes on and on until suffering. And then this suffering or dukkha comes back to avijja, to ignorance again, and it goes back and forth without stop, without end. So the Buddha was able to destroy ignorance, avijja, and through this he became the fully self-awakened Buddha.
And then he taught us to walk this way, to practice this path. So for us, we have faith. We have faith, conviction, belief in the Buddha, that he had such great qualities, that he had such immense parami, these spiritual virtues. And we also have faith that we too are able to get ourselves free from suffering. And so we walk that path. We develop sila, this virtue. So there's the right livelihood, right action, right speech, and these are all within sila. Keeping the 5 precepts, 8, 10, 227 precepts. This is sila, this is virtue. Then we come to cultivate samadhi. This may be kanaka samadhi, this minor samadhi, or neighborhood samadhi, or access samadhi. Or we may even get into jhana, and develop these jhanas. But so when we gain these states of samadhi, then we use them to cultivate wisdom. And to do that, we need to contemplate into physical and mental things, seeing them as anicca, dukkha, anatta, as impermanent and stressful and not self. And we contemplate into this until we're able to destroy the defilements. So the first barrier is sakkaya ditthi, self-view. And this is a view which we need to change. Because everyone who is born, they have this feeling within them. And even before we were born, we had this feeling. And so because of that wrong view, there's still becoming, there's still birth. We get the feeling that there is a self there, a true self. And so when we're born, then we come into this body and immediately there's attachment, that this body is me, it belongs to me. And this is how delusion works. And it's what's caused us to have so many becomings and births. But if we practice so that our minds gather into peace and settle down, and then we contemplate, and we can look to see, well, where is this self? And is that self true? Because the Buddha taught about not self. And through that, then we can see into the truth. We can see the true self. So when our minds are peaceful, then wisdom can arise. And this is the wisdom that comes from bhavana, from mental cultivation. Because all of us have listened to things and studied things and read things before. And that gives one kind of wisdom. And then when we think about them, reflect upon them, then that our understanding of those things becomes clearer. But even so, when we receive a sense impression, the mind still goes and clings to it all the same. And why is that? It's because kind of genuine wisdom hasn't arisen. Our mindfulness and samadhi isn't yet good enough. Maybe our sila, our virtue, is already full and complete. We're able to take good care of our actions of body and speech. And so we come to sit in meditation, do walking meditation. And when we're doing this, then we have good sila in the present moment. And we know that we're not harming anyone, we're not aggravating anyone. We have hearts of kindness. But there can still be a lack of peace within the mind because of the deeply embedded habits that are there. Because the mind just habitually goes and thinks about things. It brings up memories from the past. It proliferates. So we should teach our minds and train them that this time now is the time to develop the
karma, the actions that allow the mind to settle into peace, to cultivate this mind, to not allow our minds to go thinking outside. When we do that, then joy, happiness, contentment can arise within the heart. Samadhi becomes firmly established. And we gain an understanding into things like we hadn't before. We can see how all the material things in this world, and if we attach to any of them, then that will be a cause for suffering to arise. So if there's attachment and delusion towards this body, that's the cause for suffering. As there's a self there, we have a self. And when we have a self, then there'll be attachment to me and mine. But the Buddha taught that viewing things in that way is not correct. He taught that these bodies are just a bunch of elements that follow the course of nature. And we know that, we've studied it, but we don't yet see it for ourselves. We've seen it through our physical eyes, but we haven't yet seen it through our inner eyes. So we need to train ourselves to establish mindfulness well so we can gain clarity into this. We can separate out the elements and see into emptiness, understand how all things are empty. And this emptiness is Buddha, this Buddha nature. We see this Buddha nature is there within all things. So this is how the Buddha taught. And when we reflect in line with that, then we'll see clearly into it. We'll see the Dhamma, and through that we see the Buddha. All our doubts vanish. But in the beginning, this is something we need to train ourselves in first. We need to really forbear with many, many things. You can start off sitting meditation for 5 minutes or 10 minutes and gradually increase this, maybe up to 50 minutes. And then eventually in one day we can sit meditation for 3 hours or 4 hours. And if we've trained well, then perhaps our teacher can recommend for us to sit for 6 hours or even 8 hours. And if we can do that, then we're going to have to gain something good from it. If we can sit for long periods like that, then we'll need to gain peace, we'll need to gain wisdom. So we should put our efforts into this, we should really try. Because when we work or when we study, we know how we need to use our mindfulness and wisdom. We need to apply our efforts, and through that we'll gain success. So practicing the Dhamma is no different. But we also need to go against the stream, the flow of the world, in order to see the Dhamma. Because if we just allow our minds to follow all the sense impressions, then perhaps we'll feel a sense of ease and comfort from that, but it's a comfort that is also the cause for suffering to arise, because we still have attachment there. So we tell ourselves that this time now is the time for us to practice, that we have joined this meditation retreat. And it's possible that we'll gain understanding, we'll gain wisdom, we'll be able to destroy delusion, to destroy all of the wrong views that are there. And it's really amazing when this happens. And when we can do that, then when we can destroy this first kind of level of wrong view, then that closes off the lower realms. Or perhaps during this retreat we don't see into that, or that's something that we don't attain to this life, but we're developing these qualities and our barami, so that maybe next life or a life after that we'll be able to reach that. So if we carry on practicing like this, then we need to be able to destroy the defilements in one lifetime. But if we don't apply ourselves, if we don't set our hearts on this, then our minds will just carry on being deluded. These minds which
arise and cease. There's delusion there within them. And so when delusion happens, it happens in the mind. And when insight and knowing that also occurs within the mind. So we should put in our efforts to meditate each day, to be building up goodness every day, to be abandoning unwholesome deeds, to be building up skillfulness and making the mind pure. And meditating, it's a great form of merit, of goodness. You see how some people can be thieves and they can also be generous as well. But those who are both generous and virtuous, it's difficult to find them. And then to find people who are both generous, virtuous, and also interested in developing mindfulness, this is very hard, they're very rare to find. So therefore, for us, we are complete in these qualities. We have them, and we have faith as well. We've gathered together from near and far, from many different countries. And so may all of you have mindfulness, have great effort, so you can use that peace that you gain to contemplate. And it's not sure, maybe in these 7-8 days that we've gathered together, that perhaps there are some who have the accumulations to be able to see into the Dhamma. Or perhaps our faith grows and grows through these 8 days and it gains strength. And we gain a great fullness of heart, of joy and happiness. And this joy, it's an important energy for our hearts. So may you have effort, changing your wrong views into right views, seeing how into not self, how these things, they're not a being, an individual, a me or a you. And through this we're able to cut off the lower realms, these realms of deprivation. So we don't need to worry about what our next life is going to be like, but rather try to make this life the best that you can make it. Because in this present moment, we are cultivating, doing the causes that will fruit in the future. So may everyone, all of you, set your hearts on practicing in this way.